Person Plonein amañ gwechall a rae katekiz d'e vugale. Bremañ ha n'eus person ebet ken met ar c'hatekizm a zo ne vez graet wech an amzer ivez. Hein? An Aotrou Doue zo partout, bolonte Doue zo bras, gant se meump droed d'esperiñ. Hag 'blam da vije graet katekiz da vugale 'bar Plonein amañ gwechall, 'blam dezhe d'ober o gomunion hag o goñfirmasion. Hag ar vugale gwechall a ziske mat hañ 'ba ar skol hag a ziske mat 'ba ar c'hatekiz ivez. Un dezhe vugale ma Doue hein. Hein? Bez ur re vat dionte, bez ur re all. Un tamm a dout well tamm partout eo quoi. Hag an aotrou person a lâras divrudet hag he c'hoarezed kristen bihan ar re-se 'benn a refet ho pask hag ho komunion a vo ret deoc'h diwar hiziv hañ pediñ evit ur sant bep noz, pe ur santez kwa. Hag ar vugale sente gwechall hañ. Met peder zun amañ me c'houllo ganeoc'h da get disket ho getal. An amzer dremenet, peder zun goude an aotrou person a oa katekiz c'hoazh a c'houlennas deomp un bihan 'vez-se. Ha te Jamai, disket 'feus da getal? Ya, 'meañ. 'Vit pediñ sant da bedez-te. Me, 'meañ, a bed 'vit sant Eozen. Hennezh eo patron ar Bretoned. Rezon az peus, dalc'h da bediñ evite hag e hini baradoz. Gwell vat. Ha goude an aotrou person a c'houlennas digant ur plac'h vihan ha te 'vit pediñ sant da bedez. Me, 'meañ, a bed 'vit santez Anna. Honnezh eo patronez ar Bretoned. Ha da gwell vat a ra. Ha n'eus ket moaien degas gwelloc'h 'vit er vro amañ. Hag setu aze goude an aotrou person a c'houlennas digant un bihan 'ba ar vro-se e oa tamm bihan pleget e benn digantañ. Ha te 'vit pediñ sant a bedez? Me, me, a lâr me bihan, me 'bed 'vit ur sant, met hennezh n'eo ket ur sant dezhañ amañ. Hennezh zo sant a zo deuet eus ar broioù saoz du-hont. Hag hennezh dianañ a vournicho bara din betek fin ma vuhez. Hennezh eo sandwich.